ورحمة الله. Mara muslima o kuranda manna ni ŋarni kata ay na kuni islama on kuni nenga. Koni ɲagira ko nanti wujini wuron qisa na mogere na fonni ko ken. Aywa, jope maxa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ken dangen palle. Aywa, qisa danginten ŋa, o ga ɲoga sigi dekira be, ken dingirani waxati ke be, jinna ke geri na dungilla seren ŋa, na li na tongen, igo ke yiden no ga toxo ŋutu. Aywa, a da a ri deben noxondi, a ga tirindin deberini, ma soronga a jatigira ke noxun koyini. I da jatigira noxun koyi, a geri a ti jatigindanŋa, i na ke toxu kama ɲa murunu, bawri bugo a i ga daga na misiren callen ŋa, i xosantari toxu kudo i dunŋa. Aywa, i nta kamantu, i ga kama murunu, bo i ga tirindinde deberini migi walla katanke ŋa yere. Aywa, lihindana ke do a ro katti mukigo ke kompen noxondi, ken ŋa ni yaxata bane ke be xibarun kono. Aywa, a ta dangani sere wa sikkan palle sellanŋa, a ɲiden dan toxonun ŋa maxa, a ga n du kutiya murunu, bawri i na kama ɲa murunu i di segera. A gari ken ko o ti igo a buttun kuti, a ti jote buraxun maxa i ntaxa tu i ga noxu be. Xisa ke ɲa ga sigino ɲi. Aywa, lenki ti Alla i de ŋono wutuno ŋani. A ti a ga digame ke koni dangani i kuloru ɲille, i none, ke ŋani i nonen cu yille. I do saralle ŋa me. I nta tu i ga daga na ti noxu be, bawri bugura tanantano laqqe ke halle, a xa koni nantana sella ɲe. A hi duku biti laqqe ɲe, biti laqqe ɲe. Mare me a ti do kenci mega, mega n xawa hera be deberini. I ga serene hibe, a xosa buguti ɲiɲen ŋure na ɲiɲen boxo, a xosantari xurey maxa kompe noxondi. Ken ni a ri yaxarne ke, a ra ken kitu siri. A ra ken ɲangan xata, ɲangan xata moxo sire, toro sire, a ra toro, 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 toro sire, toro, toro moxo gebe. Bawra da ketu. I ke mesede ke ŋa i da hongire di, yo mugun kutun kun maxa i ke ke ŋuru. Yo a gari katti ke me kita. A ti a gari na ti yaxare ke dangani jankari ɲa gari ken ko yaxare ke da. Ti ke toxonni Jarjarisi ay. Ti keni Iblisa soxo do yego ay. Yo ti yaxare nga bara sikki tonŋu ŋa i da kama ŋarini. Aywa, a gari a ga bugu i naxa keta maxa hari dugundi a hari a di ga sigi hegiti ni jebeti. A ta di wutu a di kampi. A ti mugun kutun ke maxa i ke ken bugu i tanundo i kitunde i xiti. Kanne buraxu sabu maxa. I ntaxa tu kita i ga moxu be. Ma i ke ga sereni duwa, i de ɲi, i da du ɲi, i ka ke noxondi, yaxare ke, a giri yaxare ke toxo noxu be. Gunjo la ke di. Bawri gilli ke gira ŋiri bane mugun kutu maxa i ke ken xiti. Yo, a di wutu a di daga. Yo, xa i ga sereni duwa, ken ni ɲi i kiɲe dingira ke. I di yaxare ke ŋiri, a ri ɲi a ri yaxare ke bora, a ga katta, na ira, a ira mun bugu na ketu, o renga kamana bugu yaxare ke. A ti giri yaxare ke ŋiri ke ŋa hala di, i yaxanjinun bugu, i ga hinne yaxare ke. Ken palle yaxare ke, jinna ke ti yaxare ke dangani, a ti jambante ke, a ti allem na i gon pay. A ti yaxare ke di hay, a ti, après a ti jinna ke dangani a ti hay, a ti n ke nta ke tu. Madom na ke go ŋiri, a ga hiti ti sasa kundo. Jinna ke ti yaxare ke dangani, a ti n da ke ketunde su ɲaŋaŋa, har ke an bara sikki tonŋu ŋa. Yaxaren ti ayi, ken pe, ŋuyi mumandi ma ŋiri, n xa nta xawana gare site. Après jinna ke ti yaxare ke da, a ti gella ga na ɲa n ga nte to, an gere ko moxo be, a ɲi mese an ta nte to, an ma do mangalla sasa halle. A ti ke ɲa geni, giran na ka halla ga, An na ketu ti kaha ke, na keri. Parce que an tetu hinne nta xaro mena xa xanta metu. A ti yaxare ke giri a ra kaha laga. A ri sigi kamma. A ga ri sigi kamma, i di yaxata meɲexeti katte. I giri yaxata ke meɲexeti katte. Après yaxare ke ti i dangani, a ga kamma nan cehi danga ti yaxe ŋa, sasa i sage sehene me danga ti yaxu ɲe. A ti di yaxa meɲexeti katte. Yaxare ke xa di jaabi yaxa meɲexeti ke di. Nanti an ke ɲan cigi ke tora su giri n ke kita. An ke ɲan cigi tora ke su ga n kamma sasa kundu ke gira n ke kita. Et pourtant an xa girinda gongo gongo nde moxo masu an ma dunge. A hay, an paxari toran kini ŋa an ke ɲi me daga. A ke su ko manten ŋa i yaxancin ŋa bakka. Eywa, yaxa meɲexeti ke, i ga sefene di moxo be. Kitabu gumen da jakkinu moxo ko ken noxo a siri. Bawri hinu yo gunanu ŋane a tuwaxu ŋana ɲi sere maxa. Eywa, Alla wa sehene ti kore ŋa. Xa sere be ga kore ke hamunu, a xa ga tu, ken kama Yalla na wure tunu. Eywa, kitabu gume ke, a di i sehe moxo ke, ti yaxa meɲexeti ke do kore ke, a da ke njakki siri na sugu tay goro ken kamma. Yo xa hille gerunga, i da me hamu digamun noxondi na ɲi, i ɲaxa meɲexetenu kudu kore noxondi na ɲi, i ma sefe i raxende. Eywa, ken palle, yaxare ke di i digamu ku hamu, a da kahancedi. Ngiri kahancedi. A ti ken tetu, mais i ra nta kerini xa, nan bexey xa huna keri, i ra nta ken xa deberi. Jinna ke ti yaxare ke da, a ti an ga tuwani ken ɲa hinno nan cigi an ga ma keta deberini. Xa jambante yenanga. A ti a da kaha ŋutu a da kini i ke xa yigo ke hake kono, a da kaha ŋutu a da kini i ke xa. Nanti ke xa dangani ti xa na keri. Yigo ke ti a ti i da kaha ŋutu. I ri sigi yaxaren kamma. I ri kitten do kaha ŋutu kammunde. Yaxare ke xa kore katti a ti yaxen ŋa. Na koyiya, i kore ke digamun noxondi. Nanti jinna ke da muru nanti ke hira na ken keri. Xa i ke ma dungina ken deberi. Yalla ken xawa dungina nanti ke wi ke kerini ba. Eywa, i sehe me dangani ti yaxa meɲexeti ke kendi. A ti a ga ra ken ko, i dangani ti yaxa meɲexeti ke, i yaxa jiɲille bakka xadi, i da kahanceri. I giri kahanceri, i ti jinna ke dangani, i te an ke ni xemperanda ŋana ɲi, an ke an moxon nan xoto. A ta ɲi me wutu, a tuyinten ni, nanti yaxaren paxile loxen ni, ay naxasiyen ŋi dangani i haqilen karanga, i dinan xa karanga naxasiyen ŋi da. Parce que yaxaren nan jowu mungunu. Idan ken na xoyi ti yaxaren paxilen naxasiyen ŋa da. Eywa, i dinan xa naxasiyen ŋa da. Bawri an ga na jate laga dina ke di masayilandi, komi sedanu ŋa na i bakka noxu be. Igu hilli do yaxaru, igu hilli ga nan xawa seden noxu be. Igu bane ga na kite yaxaru hilli wa kappe sedan naxundi. Bawri banen na banen cimmandi, parce que yaxaren nan jowu mungunu. Munge ŋa na banen kita, i na me simmandi. Ken ŋa no ŋa. Bo dinan xa ŋa naxasi be gi maxa dina ke xadi. Bawri an ga na jate laga. Sun xaso. Xaso wari. Xaso ke imma 30 bito. Ma ken ga he 22 ke bi. Yo xa sun xaso ke ga na kiɲe. Igundo yaxaru an bo wajibinten na su a kamma kubenu ga belle. Yo xa waxati warini yaxaren ŋa, ken ga na gemu sun xason biren ŋa, sun xason ŋa xenna kamma, ma tatana a na ra tuga. Xo ken ga ni yaxaren ga na ɲi ladan ŋa, a do ladan pore, a do sare horen ga na yaxaren ŋa, ga na sare. Idan kun ŋa, ga na gemu kun ŋa xa tinuwa, dina ŋa sun xason ŋurugindina kamma, a na yampa maxa ken ŋa xa tinuwa. Ou bien a ga na ɲi, hari a ga na ɲi sugundini, a ga na kenu lemme ke dangani, eywa, dina lawa dugundina dangani, a na yampa maxa, mais tatana a na ra tuga. Eywa, igon xa xallen ŋa, ken ta igon xallen ŋa. O jangiro ke xa be xa gini, a ra wa igon kitana, a ra wa yaxaren kitana, i su an bana kenne. Xa kuno xunuwa, yampe ɲa yaxaren maxa, a na ra tuga halle, xa igon gen xalle yampe nteri fo kanna deberiya. Bo terenden xa xallen xa yi, ken ni hilli suwa, i suwa bana ken xadi. Bon, a da hilla xadi, yaxare ŋa na hilla da nukudi, ma ga na i sare hore ke di. Salle, yampe ɲa maxa sallendi. An ta sallini kun ŋa xa tinuwa, wa an ti tugana xa. Igon xa, ken ta igon ŋa. Izan ken ɲa na ga koni nanti dinan xa karanga naxa sengi da. Izan a ti jinna ke da ŋa nan ke ɲi ma wa ketu. Nanti naxa sengi i haqilen karanga, a ro i dinan karanga. A da i da ken moxo su, naxa sega da ŋa, a ma dungini ke keri. Yalla i ke an dungini nanti kina keri ba. Na ɲi xa, i xa ma dungina ŋiri wi mumande. Bo ke xari ke ko. Nxa a ti xa ma dungina ŋiri wi mumande, i kera nta kerni. A ta da ŋa na hara ga na kallen jiran xolle ɲa kiniya, i kera nta ken kerni. Jinna ke ti i da ŋa ni a ta xa kuncoro hilli hayde. Xanu yi ɲa na xa do me naxa, xa na me mulla buru. Ken ɲa n cigi xa ga kori me kerni. Yo, a ti jinna ke mira ka hanŋutu. A da yaxare ke kitten kutu. A yille kitti banen xa kutunu. Ken pala ra ta ten xa kutu. Na ta nogen xa kutu. A ti ke yaxen ŋa ke suwa. A ti toxi maxa an tini yaxare ke yonkin parini buguwa. Ken palle, a ti yaxare ke di, ken palle, a ti yaxare ke di yaxen me ɲaxeti kattiya. A ga di yaxen me ɲaxeti kattiya, i go ke da ŋeri, jinna ke di ŋeri. Parce que yaxen me ɲaxeti banu ku benu ga dangiro me naxa, a ma ke ŋeri. Xari ke ta kundo a di ŋeri yaxare ke yaxen me ɲaxetini. A wo santa ti yaxare ke da ŋa ni. A ti hay, ŋeri ko nanti hiwa xa do me naxa. Har sasa kundan paga giri jeni ta ɲaxeɲe. Izan a ga butu, a da a keri, a da yaxare ke keri. A da yaxare ke keri, a ta a tolongo katti ke xay. A ti da ŋa ni, a ti kiyanin, ndi ke a ko ŋa ti ho a xa do me naxa. Yo xa, sere andi, i kun ceri andi, i kun jinnanu sere andi, a ɲaxe ŋa na jeni, a ga na jamben deberi nan jeni, a tan ni kerniya. I me yaxen ni ŋeri a jeni, bawri a jeni, a yaxen ken jeni en deberi, iri ken ken ŋeri. Yo, xa an ken xabi xa gini, fo ken na hon kan xibarende. A ti parce que yaxare ke, gelli a bucinne a ga sino 12, a ga n xa warono wuro be, i da hegita kota, i da ri 20 sino karaga wi maxa yere. Bon, gelli a na ri yere xa, bito 10 su gedi, i ri ni kota bane a wu yere. Bito 10 su gedi, i ri ni kota bane a ɲi yere. A ta ma dumu yugo ŋalla, ken 20 sino ku karagi noxondi. Yo, a ti xa sasa, i ga ra dankanaxun kita, nan ta ri jamba. Izan ke ɲa n cigi, i da keri. Yo, xa ta an ken xabe geni xa, dankanaxun ti maxa, nanti an da jeni, ken dankanaxun ti maxa. Yo xa, an xawi na ŋara, na ŋara, na ŋara, an na daga konu. Kada xa ko toxo. Na ŋara, an na daga kundunŋa, ma ken ga hexa, na lebu yogo ɲaŋaŋa. Idan xa, ay mena ho xanu, a ga kebe mulla. Igo, a ti igo, jinna ti ke, i ke mena ho ko, i ga kebe mulla. A ti ɲaxali buru, bawri hindu ga dunga gere, nanti ni wara gere, ken digamin ko, i ɲaxali buru. Après, i ta dangani, i ne mena xa muru na maxa, nan tan na ken deberi. A ɲi me xara ku digamun ko, a ti ay, ho muri maxa. An na ho muri maxa, na ɲilla baka ken ga sigira, sawra be di sasa, saran sawra ke. Idan ma ken ga he, aywa, hibe ga linga nda na ken ko. Xanant, ŋa la ken koni, xantan duro ɲa walla. I gon kenu. A ti dangani nanti i ni ɲa wullenŋa, ma here, ma ken ga i ni ɲa hunenŋa. A ti ta danga nke koni da xanu nan tan ni ŋara. An ni ŋara, bawri an ga na yampi maxa su, a senŋa Alla danga, Alla wa yamparan xa maxa. Na sababu ɲa, an yampa silami yogo a maxa. Na ɲi silami ke ma ho deberi. Eywa, a ti ta dangani i ke ma ho deberi, an ga tini tangarini kun deberi i ke ya. A ti a xusanta ti dangani har sampin na digame ɲa girondini. Yo, a ti an kernden ke, ay, i nta an kerni, bawri i ma dankaraxu kita an xibarundi ga an kerni. Yo, xa nan ti na an ŋara xa pew pew, an nan daga kundun xay. Aywa, an kiren na maxa ro ken xari ken xanta ɲaana. Yo xa na ɲilla nan buga moxo ke kendi ke. Ken wajibi ɲa i kamma, fo kina ken ken bane deberi. A ti daga Seydina himbe, a xosanta ɲantin xo ɲi ɲaxa boxe. A ti a ri wutu a ri daga, a di kampi. A ta ri daga mana xulate, i gana ɲiɲen payi, ɲiɲe ke ɲani yaxun kane ho bucinde ɲe. A teliman ka di garga na xulate. A ti mi ga Seydina himbe, a ri wara gili gille go kamma. A giri wara gili gille go kamma, a tara sejura ŋutu. A gira sejura ŋutu, a tara digame gonu ko sejira ke. Me i ma digamu ku mugu, ken palla ti dangani, i torongi da watini, a ga diga, a ga ɲi dore ke Seydina katiya. A ti dangani, ti bugu ke sura kunduri, ke ale ɲamoxo di, an na ɲaxo hune ɲamoxo. Hune, i go nati hune, aywa, i go nati salum bune, et cetera, et cetera. A ti gilla gara ken deberi ta, i xosanta ɲaxo hune ɲaniya. Hune be xa gine xa, i ɲaxo hunu igu xase be ga keme sine. Aywa, a ti meger dungir ken ŋal hala di, ken ŋal hala ŋer ɲange, i wu, ken palle, a ti ri seberi. I ri seberi, bawri i da tunanti haramaren men ken nan toxo birantaxundi. Ho ma hiri, ma Alla garan kisi kebe. I da toxo nanti waxati ke ti sere xalley. Ken palle i yan xa baka gidinka. Na li ɲiɲa mallan kamma. A ti toxo terene. I hunu ma ke wa terene, i ra xasoɲa. A ti mi garni duɲi jinkanne goy. Ge jinkanne. I sigi no xuy goy no ŋani. A ti wucce ga kalla, i da hure ŋeri gije, ma kinga yogo mi gunati bato, ken na tuwaxun xanne. Gije ma hure, jirum pure, ou bien gije. A ti da gije i go geri lato endi. Aywa, hanken da wa kamma nan torongo katiya. Dawri gandinga i hudu dinkanu ku. Aywa, i na i ran xore ɲa bambani kamma hanken ga gesunu. Aywa, no xubinu be gesunde ngana xoto, i na sumbanden deberi nonga. Hanke ganta, hanke gana sigi, i na ɲa ti sumbanden ŋa. A ta wa tolongono kati banŋe ke, a ti gide go ɲi nonga, o xosanta moxo gide ke halle, gejin xanne ke. Ma hure ke garni tinto geji laxe ke noxunga. A ti i xosanta mulli na li sege hure ke kamma. Hure ke noxondi, i do hure ke noxondi. I gara noxondi noxo be ta, sere go ano kendi ŋeri. Ken xosanta ti xar ke gereme jige kundu bagandi baka hure ke de. Hune, kodo hune nan voyage ne dome. Xar ke ga xana bagandi baka hure ke noxondi. Sere go xati, ay, xar wona xasi gona keri, a ti yogono xara kenko. A ti ho ano ŋani ken xosanta garwasi gilli ti ke ha hera kutune yirti da ke ka hay. A ta do ka hangari kati ano xubeta, i xosanta ka ha ke somen laga, logon comen laga yewu. Sorolle seme. Hunen na ka han comen laga. Ana ille wu, est-ce que ke hune ga xibaren na kamma? A ti ga ken noxondi, kubenu ga ɲi hure ken noxondi, xirsi xore, ken xosanta himmiya. A ga himmiya, a xosanta ti hura dunkono kudangani, jakundanu ɲani. Hura gume ke hagar ke ko, commerçant kubenu ga hure ke noxondi. A ti jama dama, xabenu ga hure ke noxondi re. A ti ŋa ga tuwaxu lono di. A ti hure ke, hune ke hay. A ti a ra do xali hinga, ŋa da xali hallaka. A win xali han noxondi. Idan sere bane summa ga hoɲangi. Idan ken dangi en palle, hura gume ke, a ti a wa suroye ɲana katiya, a wa jin kinniya, a wa yiganden kinniya. I gana digame su kono, i wa digame ke hamunu. Idan, i gan xawa hura gume ke de mana ti ho ho so i wa ken deberni. Mais ken ɲime di kulla sama, hune, ke hune maga kam, hune ɲaga kam mana ke deberi kundu. Yo, i wi digamu ku muku, xayran ta sefene. A ti toxo kundu ɲi, mi ga tankerege buto ɲana ji ke kamma. Ay xasu hilli, e xasu do tampille bito. A ti toxo kundu ɲa mi garni kiɲe debi xore goy. Debi xore ke, tuwano gabe ɲana debi xore ke noxondi, ken debe noxondi. Xa waxati ke bi ga kiɲe, i ga di huren cigindi. Aywa, debe ke tunka ɲugo, a goli ɲangano yugonu ri katiya. I ri kati hura dunkonu quoi. Aywa, i da jagundano ku dema i yokunu ɲankandi. Aywa, i di bismillah ga. Aywa, i ga ri bismillah, golliŋano ku ti jagundano ku dangani. I ti xomi i do fara na xo katiya. Kayiti kebe hi maxa. Nanti sere bane su gedi. An na xomi sere su ga hure ke noxondi. Ho hona killi bane saha. Ho hona i sahande lo killi bane ke. Bawru debe ke ni tuwaxu, tuwaxan debe ɲe. Izan tuwaxun debe ɲa geni. Tuwanan gabe gabe ŋano ŋa. Mu ke su gana de sasa kondo. Sadanga rono i wanka jatel lagara na hayi an ka xibarun ga moxo be. Ke ɲani ti ho ni kiti batello sahandi ho ke. Xo masala no ti xo kayi. Ho na kayi kira ga na kaci bane saha. San digame be gamma na digame ke ko. A ti ho ni xallen deberi. Yo xa i ke ga giri, i huni ma ke, i xusanta, i ma tolongo, i ma a sigindi ke wure. Xa i xusanta giri, na dawando kayiti ke farti baka ku maxa. I ga dabando heyen parti baki maxa. Eywa, i xa sahandi. Mais ku ɲa simmana, nanti xomi hunen ŋa na hon jabati. A ga sangana ga boxu boxono moxo be. Eywa, i kun paxalin daga do kenni, i kun simmana nanti i ha kayiti kere gana na boxo, na sede jiɲadi. Eywa, i xusa godo katiya, i ɲa mulla i ni kere yimme. I xusanta kore katiya, nanti n cigi hay sahandi na i da ken kore ndeberi katiya. Xirse ke xusanta ti, hure ke xirse xusanta ti Tinawara. Tinawara xa na xusa. Idan, gella gana sahandi, sahande ke gana soro. Idan, ken kendi ke i na a tigiti na a raga, na raga xo ire lemme, bawdu hune be daga sahandi na xani ken marna. Yo xa gella gana ni, a gana xili xala ɲa debere, xili be xala be ɲa rey. Ken kendi ke hune ani ta, o na sedi. Bawri xoni, i ke xoni madum na hune ŋiri, hune be ga xo ke moxo. Parce que i ya da nda kille ya debe tangereke bito, i ga na ŋiri moxo be, i madum hune ŋa la kundu. Aywa, Tinawara i na sa a nan jahandi. A na xalibe laga. A ga na xalibe laga, a sahandi. A ga na sahande be saha. A da digan xore saha, sahande ke noxondi. A ga da digan xoren caha, ken palla duguta da kimiya. A su toxo sikki, a su kawai. Hune ŋa sahandini. Mare me, kolu ɲaŋano kuda kayiti ke wutu, i sage katti tunka ɲugo ŋa. Tunka ɲugo ŋiri kayiti lanŋani, a giri xo kayi ke ŋuɲi kita ga hayni. Sahandu kusudi, sahandi bane a yinda i mella ga siriŋani. Comme kutu kusu sahandi, i sudu duruxuten deberi. Xari sahandi bane a ŋiri, sahande ke gemuyen moxonda, a da digamu moxonunda. A ke sahande da kafi. A ti goli ŋano kuda ŋani, a ti xa daga ke sere sahande kundu. Sere be gere ke kundu saha. A xa na daga, xa saraxa gara i dagana. Xa na tuwana ndoro kebe ga i maxanu ŋani, tuwana xorunga ndoro kube no rondini. A da kundu gonu maxan kutu ko, a ti xa na ke ɲugo wutu xa na halle. A ti xa da nda daga xa, xa nda daga xa. A ga na yanqina yiramu kurondi, na timbiliŋo kuro duwa. A ga na baxalle ɲugo kini, xa do baxalle gona daga. Na xa na gemundi, tuwanu nga taxunu baxalle kebe kamma. A ga na taxundi ken kamma, a gemunte ke. A ga na dari katti ŋa yere ndingira ke. I gari tunka ɲugon digame, n terinka nduguti digame ŋa i soyi i muɲe. I ga muɲe, tunka ɲugon butu. Tunka ɲugon ti dangani, a ti xa kunda keni meni xay. Ŋa xa ɲamerini xa na suri ŋa. Est-ce que xa nta xa moxo ɲani ba ma mandi? Kede mu dangini keda xa kunna xa. Sakke tona kiɲe ke. I ti ayi, tunka ɲugo yampo maxa. O ma soyi do ke ŋa. An digamu kumo soyindi, o kura soyi nan ken digame ŋa ba. An ken ta digame kundu kono. Lenki bo wara ku ga gollina maxa. Yo xa tunka ɲugo. O ga soyi hibe. Bawran to do ira men do baxallen ɲa ndaga. A ke sahande kundu ku me gere sahande ke ŋira do ku me kito mende. Xa hune ɲandi ke sahande sa. Ke ɲano ga soyi. Ni ira me gara rono ke ŋa ba xo na ɲa xo hadamarenme. Sakatina taxundi heren kamma. Tunka ɲugon kafi digame ke. Digame ke ra kito ay mende. A ti ke geni hune be. Ke hune, ke do hunon kutunta bana. A ti fo kina ke hune xobo. A ti hune ke, ti hura gume, hure ke, hure xirsi, hure ke be geri, a xirse ɲa, ay manke ɲa hune ni. A ti fo ki kina hune ke xoba. A da fare gono xe kati hura gumu kuwa. I daga ntenga i do baxille ke xoni daga do iramu ku. A ti i nda daga ti fo kina irame ke ke leya. I da setunu baxille ke xa kamma i da nare. I giri ken deberi. A ti i giri, i ri tungani ŋo ŋira muri maxa moxo be i di ɲa kunnunŋa. A ti xa sere su gani ŋiri a su toxo i hayini, a su i hayini. A keni kabako. Hunando tuwana ndoro ke. Maxa ille sete baxillen xa kamma. Baxillen paramperente xo tuwana xore ya gini ke. Hadamaren men kan ga ma karanga ho ŋalla. Ŋillo na dutu, o ma ke ŋiri. O ma dum na masala me xamu. Ɲoxa o yaxen xonde ŋiri ke. Xa keni kafiya. A ti di tolongo tunka ɲugo mbange ŋa. Biranbe garo tunka ɲugo kamma, i gari tunka ɲugo ŋiri. I yanka, i di yankandi baka baxille ke kamma. I xosanta ɲiɲe ŋa mbarase ta sikko. Na ɲiɲe ŋa mbarase ta sikko. Ken palle, tunka ɲugo ndi ɲameri nanti i ntaxu, i taxu. A ti xa i taxu i xurungu kabo ɲa kamma. Ken ni ɲi non pakka ɲani jamaŋa. I ga taxu i xurungu kabon kamma. Sere su ga ɲi no ŋani. A su kafi i da ke taxu moxo di. Xa tunka ɲugo ke me ɲa gan xoto kuttu kuwa kafiyen di. Ken palle tunka ɲugo nti soro ndangani a ti n daga keta. Sere su ma toxono ŋa a ga nta ti tunka ɲugo. Sere su ma toxono ŋa a ga nta ti tunka ɲugo. A do a toxo a goliɲa lemma yogo di ke. A ti ken palle tunka ɲugo nti ti do yigande nalli. Yugo ke me ti, a ti do yigande be gari a kota ŋa. A ti hoho wa noxo ke di, hoho ga noxo ke di ken na lingi yonkin danga. A lingi yonkin danga yaxen xa ga na taxa kamma nta mulla i ga bakke. I da ri katiya, ken palle tunka ɲugon kore katiya. Nanti ɲige. I giri, i le ɲiɲe ŋa mbarasini xadi, ta ɲeru, i ko ke jomme na, tunka ɲugo ke ga taxun na xube. Ɲiɲe be ga no ŋani, ayi, escalier ke be jonga du ŋa no ŋa, i ri non ŋa mbarase ta ɲeru. Dore en cababu dangani. I taxu i wa i gede. A ti ga duguta i daga i kittun pilli yanxe. I da dawando xaliben, a toxo, duwando dawan colle ŋutu. A ro kayiti. I da digamu yogonu saha. Digamu kubinu geri saha sogu tan digamu ɲeni. Aywa, i da dakamaran digamu da noxondi, comme sogu tan ɲeni. Aywa, ke ɲa nci xomo ga ma a expliquer kundu, parce que xoma gana to na quoi, wara wa digamen gilondini quoi. Mais sogu tanu kubinu depu ŋa na ɲi, o ra wa honne kono kundi. Izan a ra jakkinde digamu ɲa ro a noxondi a ga sehen jak tunka ɲugo ke jakkini. Ken palle geri kayiti ke kine i ri me daga taxu na o latenŋa. Yawa tunka ɲugo ke hayini. A ga na kitabe ke xara ga ɲana moxo be. Tunka ɲugo ngeri kitabe ke xara. A kafi buru. A ti kam moxoni hune laga sefen ke digamenu safana nan kiɲe ke degere kundo na fontu. A ti tunka ɲugo nti kuna ti Allah. Kabakunun kabaku ɲani ke. A tanga sedna himbe. I do damu sangata hoy go wani soro gonu i ga na taxu i ga na xile etene wa yiro ni do mina ko masayla ni mariage ma damu a do kumme tananu. Xo na jatel ga xo damu ŋa. I da ri kati tunka ɲugo ŋa. Tunka ɲugo ti ke dangani, a ti dangani. Ti nan kore kati xo na a sefe nanti xo mi ya mulla in canga bay, i di me ɲonko nanti yogo. A ti ri. A ti geri, i da sangata ho keri do me naxa. I da tunka ɲugo, i da ɲi, a ni i da niyen kita mo xa tanu hilli. Tunka ɲugo a kilun campe. Parce que tunka ɲugo ke forante ngeni moxo be. Parce que damun qualité be geni ha. Aywa, a ga na ɲi tuwaxu, a tuwaxu gantanda so, Allah nta joyne, Allah nta joyne kunda mu meno. Tunka ɲugo ke xa foranta xore yani kenga. Yo xa kena lini ke ketu. Har sere be gi ke katta kenga ken cere ken kontina sakete hune. Tunka ɲugo a haqilen jam, a kilun jambe. A ti tunka ɲugon xosanta ti ke ni here ɲi, hune ɲi. A ti xa ke ga ɲa hune, hadamaren me ŋa su. Ti sere nta ɲini, a ga birene waxati be di sere ga kamma, hinun to a xun kamma quoi. Ken palle a ti gol ɲaŋanan da. A ti gol ɲaŋanan nan daga kati yaqen ŋa. Tunka ɲugo ke an di ken ko. Nanti gol ɲaŋanan nan daga kati yaqen ŋa. An ta da ŋa. An ta da ŋa. Nanti an cehe tunka ɲugo nda ŋa. A tunka ɲugo ke masala wande ma wande. Ma a ga ɲa sababu wa ke hunu kaba konte kundu. Ke hunu kaba konte kundu. Kipene yi moxo be. Ke hunu kaba konte kundu. I daga kipene yi moxo be. Et puis, a ga ti ti, an daga kati hari i da ɲaxare, tan daga kati i da ɲaxare ŋa, an daga kati i da ɲaxare ŋa, a na ko le ɲaxare ke dangani, nanti le ɲaxare ke na ma kine ke, a toxo, tunka ɲugo ke masala ŋundi, ma ga, a ga da a ɲa, le ɲaxare ke ga kaf, gollini, a ga kipene ke, a toxo, humi kaba konte kundo. Ewa, golli ɲaŋana ke daga, a ga rini a do tunka ɲugo le ɲaxare le. Tunka ɲugo ke re ɲaxare ŋeri, a ta giri hayi noxu be, tunka ɲugo ke re ɲaxare. A ti ke ŋa ro noxu be, a giri ke ŋeri ta, i huni maka giri ŋeri ta, a xosanta bisoro, i bisoro ŋemundu do, na du, na hijabu lo do quoi, na ni men kufani, na du kufani quoi. I ya xun kufani. A xosanta ti haba dangani. A ti baba. A ti meni xa nan ken kita, an ga sere walla katin ke, nan tan digin xiri, parce que tunka ɲugo ke ɲa giri, golli ɲaŋana ŋara nan tan digi de ɲaxare ke xiri, ta li sefi dangani, i ga hera kitana ke hunu kaba konte xibare ŋa moxo be. Eywa, i keri, janka i go ɲana maxa yere, i go be xa ga maxa yere, i go ani xa aragi ke yaxini, bawni i go hiti, yoxu ga, i yoxu lemma ga, i yoxu lemma ga he quoi. Kuni i go hiti, yoxu ganta xawaro ni daro menaxa. A gari ken ko, habe ke xosanta ti yaxare ke dangani. A ti lemme. A ta na ke xani meni digame. A ti i go tana na yere nke halle, a do golli ɲaŋano ku halle. Har ken golli ɲaŋana me, ke golli ɲaŋana buti me a na yere. Ku a na yere. Ku tana na yere. Nke da nke ndo golli ɲaŋano a do hule. An ken ga ti go na yere, ta ɲimme hijabu loro do, na bisoro loro do.